তিনি kaisa kok sana bagai laibo ma phaika kai जों saimano actually tini bon chetona kaisa program ni pore जों kaisa hogo phaijak tamhinba kabangma borok chini borok tipra sarok bahike hok chawi tong abo kisa naina bagai phaimani ebong mia kaisa जों news o nukha je MDC Arjuna rok BJP habnai eba kabangma chini tipra mothani against to sai tongo ang kaisa kok sana musungo kuno MDC bubagrana yakari thanglak ebong जों saimano bubagrana जों jota hamjago chini bubagrani je greater Tripura land ochobano mayasak kaisa MDC phano eba EM phano tini bubagrana yakari thanglak asuk tuku जों guarantee roi samano ebong ang sana musungo kabangma BJP ni bororok tinio